Buenas yan håfa adai, estague i asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. Ayugue' ni magåhet i manmanabibissu na grupon mediku para i gobetnu, si Doktor Ho N. Yuen ha ekspresa i minalago'-ña na ayu mohon i team ginen i Centers for Disease Control nu para u fanmåtto mågi Guåhan u ma sodda' håfa i rason na sen meggai manmamatai nu i chetnot i COVID nu manmaklasifika na dead on arrival. Ilek-ña na debi håfa i bidådå-ña i Departamenton Salut Publiku yan Serbisio Sosiåt para u ma ketungo' håfa na taiguini u ma rikonosi. Ilek-ña na i CDC sa' debi lokkue' di u ma imbestiga i breakthrough rate para Guåhan nu anu na 30 gi diha kada 1000 nu manmabakuna esta mannina'yi ni i COVID. Ha sångan mås si Yuen na este på'go na estao i COVID nu humålom esta gi mina' 13 simåna, ya sen sangege i sen anåkko' na durånte. I Direktot i Public Health si Art San Agustin sa' ma rekuesta inayudu ginen i CDC ya magåhet na ma aprueba. Siempre u fanma'atan nu i team i CDC i sen takkilo' na numerun kåusan COVID, yan ayu siha mantakkilo' lokkue' na kåusan finatai DOA. Mås asuntu, ma establisa ngai'an i ma separa na iyon-ñiha trial gi kotte si Joyner Sket yan si Rudy Quinata. Entre ayu i virtual na hininga' kotte pat court hearing gi talo'ånin Huebes gi me'nan hues gi Superior Court of Guam si Vern Perez, para u ma susedi i trial gi tinalo' Disembre na mes. Ayu i pre-trial na motion siha sa' para u ma hungok gi diha 12 gi Nobembre. Este dos ha fafa'na'an na chå'ken manmamuno' yan aggravated assault. Ma chå'ke dos na ma puno' i ginen mahot umåtak si Daniel Sanchez gi Abrit na mes gi 2020 na såkkan. I ginen mahot sa' ma acha nu atdet ya ma se'se' asta ki måtai gi gima' Quinata. Mås attikulu, tåya' mås informasion put ngai'an para u ma tutuhon ayu i Homeowners Assistance na programa ginen i administrasion. Sigun i segundo direktot i Departamenton Administrasion si Bernie Gines, mananangga ayu na programa para u ma aprueba ni US Department of the Treasury. Ayu na programa sa' u ma achuli' yan ayu i programa ni inasisten atkilon ginen i administrasion. Mana'guaha ni ayu na programa inasisti para atkilon, åpas hånom yan kåndet, yan setbision i internet. Lao i Homeowners Assistance na programa sa' para ayu siha ni iyon-ñiha i gima'. Para u ma nå'i Guåhan 13.5 miyon pesos para i programa, desde 10% guihi na kantidå sa' mana'huyong para u ma prepara. I balansa guihi sa' siempre u ma laknos ya yanggen ma aprueba. Ilek-ña si Gines na komu ma aprueba ayu na plånu nu i Treasury ya tåya' sen biyot na tinilaika, insigidas i Department of Administration u ma tutuhon i programa. Uttimo na asuntu gi fino' CHamoru ginen i KUAM News para på'go na Betnes, mana'guaha gi Huebes entre ayu i inaugural na meeting-ñiha task force para u ma arekla ayu i sen meggai na probleman housing para i manåmko'. Mana'guaha este na task force ni umilulu' i Komitean Senior Citizens gi Lehislatura si Senadora Amanda Shelton. Nu ha na'fanhålom i ma'gas i GHURA, i Guam Housing Authority, i Catholic Social Services, yan otro siha. Ilek-ña si Shelton na tres dipotsi ma pupunta para u ma akumpli. Lao fine'nena sa' para u ma na'siguru na guaha lugåt nu siña mañåga i manåmko' nu asentådu iyon-ñiha na komunidåt nu maseha na adahi yan i mafa'mamaolek i gima' siha para u ma submiti nu i task force ayu i master plan para taimanu para u ma cho'gue este. Guihi na munhåyan gi entre manmamaila' na mes. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asuntu gi fino' CHamoru sa' presenta yan nina'fåtto ni familian Miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Got a question about your finances? You've come to the right place. Bring all your accounts together, even those that aren't with us, and see the big picture, right down to the smallest detail. Unlock powerful tools like Insights and Money Map that help you save time and take control of your finances. When you connect accounts with the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.